simvulela uyise abazala bakhe bathethe no-Isiphile bembonisa awugqiba ke ngoku Isiphile ukhona umakhulu ka-Isiphile bonke ngoomama ka-Isiphile aba ayikhethanga bani bantakwethu ukumbonisa into yobana ngoku simvulela impilo evayo. Phambili. Waboleka amapolisa lokuba enansikile uthi umbethe ngenantsika nge-stand ngentsimbi so usesibhedlele yitsheri bethe unimama ndimise kanje all I can say is that the minute I've she's in the billet down, sex in the sapphire say on but in the billet down. Let me go ngape down first. Ngape sunscreen eqala ngathi calamine kodwa sina calamine lesinamba. Ndiyatsha kuyatshisa. Okay, I'm almost done. We're left with itapile. Chicken signs and things. Salad in the otherwise I'm feeling very nice. Almost done with almost everything. Woo! And more, guys. Oh. Buya nana balelo tamkhulu nomakhulu. Then I just told him that nangu makhulu wakhe notamkhulu wakhe. Tuyabafuna. Yabafuna? Oh man. Alele buya. Buya le. Jonga. Uyehla ngafuna. Izalele. Uhambe takeni. Mntana mama ndikuboni khumbula. So guys, mane ndisiva abantu xa besithi uba abantwana bethu uThixo wasinika because eyazi basebadini. Mkhumbulo nesibani God knew that we need our kids. Oh andikuboni ndiyakhumbula. Oh mntanam. Guys, tell me, ulusu utheni ungavuthi? Hayi nana sitshisa. Ulusu alivuthi. Shekela nolusu ngoku nebhokhwe. Then bhadlisa umngqusho nankuya kodwa. Nana ufuna uza apha? Uza nasakho isitulo? Oh, siyi-1. Dinwe down. Metha buhlungu.
ndisithi ndizoyohlamba ndizoyohlamba lethi xa ndiyolala. Ngomso bawutshisa amathambo bodwa ootata. God bribe ngechokoleyiti. Ibrayibhwe nguyise unyanam nanku ezoyifuna ngo. Naniphi yakho ichokoleyiti? Nayo. Uyityile? Ha-a. Hayibo ngoba uye etawuni ubaze nechokoleyiti. Guys, akazenzi isizi lo mntana. Uyayifuna? Uyayifuna? Qala ichokolate. Okay. Zabe uphake. Ndiyivule. Phaka asa. Happy meal. Mamlalisa. Ndicinga ngo with me I only have the knives. Bendihlile because besetyenziswa kakhulu. Ndacela zihle nazo. Otherwise nake khala kakhulu. Nangu ubhuti wam. Semzini nam. Ulungisa imoto zakhe. We are done. For the first time siyaqala mosuqaba umntana. Besiqaba umntana mos ne. Nditshatele eMamfengweni. I was shocked when kutyiwa ibhokhwe yomntwana esplating. That's my number one shock. Phakele esplating. Because ekhaya singamampondomise ne. Phansi kwetontoni but singamaXhosa ekhaya. So ekhaya kuba khona ihlamvu qala nje xa qatya umntwana bakho ihlamvu. Everyone eats in a dish like omakoti banedish yabo enehlamvu otata njalo njalo. So this one apha kwam ityele esplating. Okay. Namhlanje ke uyityiwayo ke uyatyela esplating and then amathambo aphiwa izinja. Shock number 2. Ekhaya amathambo angawebhokhwe angawenkomo noba qatya ngantoni. Because mos ekhaya this is what happened ekhaya. Ekhaya kwakukade kuqatywa ngenkomo otatomkhulu besekhona ne. Beqaba ngenkomo. Njengoba beqaba ngenkomo ke ngotata omkhulu. Wathi utata katata kuba engumntu onesithembu. Unabantwana abaninzi, nabafazi abayi-6 tatamkhulu wam. Wathetha uyabo wadala wathetha wathi mna le nto yenkomo isetyenziswa ngamanqabashi siyayiyeka apha kule yam indlu, that is indlu yasekhaya, that is kulotatam exhibeni. Amashoki kusexhibeni of what nizawuzazi mos ezi zindlu kho exhibeni kho ntontoni zonke ezi zindlu wethu, but I just know ekhaya kusexhibeni. Okay, ixhiba likatamkhulu indlu encinci nendlu zonke waziyekisa uqaba ngenkomo uyabo. So but ikhona eminye imizi efamily nesebenzisa inkomo. Then that was my shock. Amathambo galela ebhafini okanye elandiweni kwelo zinki likhoyo okanye itenilithini yibone because ngomso azotshisa. The other thing endingakhange ndiyibone apha kwam isenziwa ebendiyilindele. Umntana utyela noba kusentwanini wethu. Uyayibona ne? Loo plate ayinikweyo ngelo xesha. Loo plate ayinikweyo ngelo xesha yatya. Yiva ne? Ekhaya umntana xa iqatywa uthengelwa isitya sakhe nemesi yakhe. Yes. Isa sitya nemesi zihlala phaa emva kwecango kulaa ndawo ahlala kuyo okokoko. Oh, okay, fine. Then that is number 3. 4. Namhlanje that is le mini yesipheko zebhokhwe yomntwana. Umntana nomdlezana that is lo ukhangathileyo baba nelaa swili balenzayo. Ndithi iswili andiyazi ke ndizothi yintoni but laa nto ingathi inwebu phezu kwenyama ethile. I don't know wethu. Iqhuqhuka iqhuqwa ngomilimili iqhuqhuqhuqhuqhuqhuqhuqa iyinyama but i-end up ingathi sisingxobo. Uyayibona kwesaa singxobo ke ngoku umntu ongubhuti okhoyo apha efemelini ahambe wonke umntu athathe intsimbi ngapha agalele kwesi singxobo because it shows that we all want to isiphile that is lo mntana besimqaba abe nobomi oburayithi. We wish what's best for her. Like xa uthatha laa ntsimbi from ubhuti ufaka kwesi singxobo, le ntsimbi ke ngoku izigcwele kwesi singxobo iza kwenziwa ke ngoku umntana aqatyweyo ayifake apha. As much as ba ke ingathi kusetyenziswa kwalaa swili. Yes, gqawuka kade mos laa nyama enziwe ke ngoku afake yona.
then intsimbi eshiyekileyo izawutshisa ngomso xa kutshisa amathambo. Enye into endiyibonileyo apha, khange ndibone umntu ebenento esemagxeni ongumntu ongutata. No, even my husband like umntu uyazihambela nje ngale ndlela afuna ngayo. Okay, yeah. Sezofika ke ngokwam. Naku kwabhuti wam, ubhutana wam omncinci kumye nam, then nakuya phezulu kwethu. Even this site le ezizamele apha isiphaza, then phaa kokwethu. And that's the end of the vlog. Ndinyuke nani iqhina nindincedile. Nantsi imoto isiza, bazazuza uba ndenzani. Bye-bye guys, I love you. This is how I spent my 2 days. That is Friday and Saturday. Bye.